Assalamualaikum, jadi kembali ke 6 of July. Jadi video kita kali ini adalah mereview ataupun cerita serba sedikit anime yang ada di Netflix, iaitu Spy X Family. Jadi Spy X Family ini merupakan cerita tentang seorang spy yang dibagi misi untuk mendekati musuh sesuatu sekeluarga. Ini ada macam kira menteri dalam satu negara tu, tapi untuk mendekatinya dia mesti ada anak. Tapi dalam masa 7 hari itu dibagi masa untuk dapatkan anak. Jadi dia cari rumah dulu, satu kawasan di Eropah. Cari rumah dulu, lepas tu dia pergi satu rumah anak yatim. Dan di rumah anak yatim tu dia berjumpa dengan satu perempuan ataupun budak perempuan yang bernama Anya. Yang di situ kita boleh lihat yang si Anya ni ataupun seorang budak ni, dia ada kuasa ataupun kelebihan yang mana dia boleh baca fikiran orang. Jadi bila Sian Pai ni ataupun orang nama betulnya Roger, tapi nama samarannya dalam sini Lloyd Forge. Jadi dia tanya dengan penjaga rumah yatim ni, dia tanya, ada budak yang bijak ke? Yang bijak dan pandai, sebab aku mau ambil sebagai anak angkat. Dia bilang angkat sebab aku ni doktor. Dia menipukan, sudah dia spy kan, terus menipu. Jadi Siannya ni bila dia dengar mau budak yang pandai, jadi dia ambil satu surat kabar yang dimana ada kita silang kata. Jadi dia coba jawab. Bila dia jawab full, dia siap. Langsung si Lloyd ni terus macam, oh ini budak bagus, budak ni bagus, jadi apa kata aku ambil dia. Jadi bila dia sudah ambil tu, ada satu scene di mana kan dia boleh baca pikiran orang. Jadi kalau kau mau tahu, si Anya tu tengah baca pikiran orang kan, dia kan ada sparkling di muka orang tu dan dengan dia kan ada sparkling tu. Dia tanda tu dia boleh apa, dia tengah baca fikiran orang. Jadi dia bawa lah ke rumah tu pun si Lloyd beli untuk penyamaran. Jadi sebenarnya dalam masa yang sama tu budak tu disuruh ambil ujian. Itulah dia cari budak yang pandai, jadi disuruh ambil ujian supaya bila dia dapat ujian tu dia lulus. Itu lagi senang sebenarnya daripada berbanding kau ambil budak tu tapi kau tak masuk ujian, masuk sekolah kan. Ini disuruh ambil ujian tu masuk sekolah supaya kau lagi senang untuk dekat dengan keluarga target ni. Jadi dia cuba untuk buat begitu. Tapi sebelum ambil ujian tu, banyak perkara berlaku di mana si Anya jenis yang hyperactive. Tapi hyperactivenya macam orang bilang tak lama sebab kau tengah bawa dia jalan-jalan. Contoh kau tengah bawa dia jalan kan, macam dah sampai 10 minit kah, berapa minit, dia akan penat. Terpaksa si Lloyd pun mengangkat dengan barang-barang dapur yang dibeli. Dan keesokan harinya si Lloyd cuba untuk jalan, untuk orang bilang cari orang bilang clue lah, macam cari tempat-tempat yang sesuai untuk tahu di mana tu target berada dekat kawasan tu. Dan si Anya ni pun mau ikut. Nah sini scene yang paling best. Si Anya mau ikut, tapi si Lloyd bilang, kau dapat ikut, kemarin kau ikut sekejap kau bertahan, lepas tu kau mau tidur. Jadi dia dah bawa si Anya, tapi si Anya mau ikut juga. Jadi setiap kali masih di area dalam apartment tu ataupun flat tu, di mana si Anya menyuruh, dia boleh tahu. Jadi aku rasa macam dia ada kuasa sebenarnya. Si Lloyd ni macam ada kuasa, tapi kita tak tahulah, mungkin episode minggu depan dia akan cerita kuasanya macam mana. Jadi setiap kali dia menyuruh tu, dia tahu macam dia menyuruh di tangga, dia akan tahu di mana dia tunjuk. Dia menyuruh di atas bumbung, dia tunjuk di belakang tu bumbung. Jadi seperti dia macam dia tahu kedudukan musuh sebenarnya. Dia cuma ada satu kelebihan orang bilang. Dan akhirnya dia pun pergi kunci tu pintu dengan tong sampah ke apa, sampai Shania di rumah bosan. Bila Shania di rumah bosan, di situ dia pergi gali semua apa yang ada di bilik itu. Dia cari memang, sebab dia tahu kan si Lloyd ni spy. Jadi dia cuba untuk cari barang-barang, betul kan bapakku spy ni sebenarnya kan. Dia boleh baca fikiran kan, jadi dia tahu si Lloyd ni spy. Ini kan kerja spy sebenarnya ni. Jadi dia cuba gali sampai dia jumpa satu box di mana hantar telegram ke apa, frekuensi. Tapi masalahnya musuh dapat pintas, jadi musuh tahu kedudukannya. Jadi di situ pun kau sudah buat satu benda yang membahayakan dirimu dan tiba-tiba kau diculik. Dan si Lloyd pula di luar dengan cari
tengah ambil barang-barang lah keperluan untuk spy ini, dan dia minta juga apa surat-surat apa identitinya si Anya ni, asal-usul si Anya, tapi tidak dijumpa. Yang dijumpa hanya spy-spy yang dulu kah, ada silap spy-spy dulu kah atau orang lain dulu yang guna si Anya sebagai anaknya. Dan lebih kurang si Lloyd ni keempat sudah ambil dia. Jadi di situ pun si Lloyd balik. Bila si Lloyd balik, dia perasan macam kedudukan tong sampah yang letak depan pintu tu tidak betul. Sebab dia tahu kan kedudukan tong sampah tu macam mana. Jadi bila dia masuk tu ada sudah musuh, Jan-Nya sudah diculik. Jadi bila dia berlawan, akhirnya jumpa Jan-Nya di satu tempat gudang. Ini musuh yang di mananya sebelum dia naik kereta api tu, musuh ni yang tengah tu. Jadi dia bagi amaran dengan musuh tu, lepas dia pukul semua. Orang tidak tahu mukanya, dia dengar suaranya. Tapi sebagai amaran sama musuh tu, kau jangan dekati aku lagi, benda ni sudah habis, begini. Terus dia keluar, dan Siannya pula kan, ada kan Siannya tu disuruh pula pergi bertapuk di pondok. Kalau ada polis, bagi surat tu sama polis. Sedangkan dia tahu itu bapaknya, tapi dia bilang, setiap kali dia bercakap, bagi ni surat begini, terus Siannya bilang, bapak tipu. Jadi dia macam boleh baca fikiran kan, dia tahu ini bapaknya, bilang bapaknya yang tengah menyamar, jadi bapak tipu, dia bilang. Ujian lepas tu lulus habis, dan dia ada post credit atau epilog episode satu ni, yang dimana kan si Lloyd ni tertidur masa ujian tu. Jadi dia macam mana boleh sampai di rumah, sedangkan si Anya tu kecil, si Lloyd tu besar macam kalau si Anya angkat tak boleh. Macam mana dia boleh sampai di rumah tu yang pelik. Lepas tu datang orang yang surat begini, ini macam epilog biasa saja. Dan surat tu mengatakan kan dia lulus, jadi dipanggil dia untuk berjumpa dengan pihak apa sekolah tu, tapi mesti bawa ibu bapa. Jadi kita tahu akan ada kan tiba pas di poster ni, kita nampak di poster ni nampak ada ibu Siannya. Di siapa ke ibu Siannya, spy atau penjahat yang dia akan ambil. Sebab aku tengok yang sudah akan datang punya teaser, macam kawan yang di surat kabar tu yang jadi mamaknya. Jadi kita dah tahu macam mana ceritanya nanti. Jadi untuk episode 1 ni aku bagi 4/5. Jadi itu saja kita punya review atau breakdown untuk Spy X Family. Jumpa di video akan datang. Hey guys, terima kasih kerana sudah menonton, dan yang sudah subscribe terima kasih juga, dan yang belum subscribe sila tekan butang subscribe di bawah tu dan tekan butang lonceng untuk dapat notifikasi video-video baru, dan yang belum like sila like, dan yang belum follow Instagram sila follow Instagram, link ada di description. Itu sahaja, jumpa di video akan datang. Bye.